Teungku, lôn seumayang meunoe, kiban na sah? Sah, pih agam preman bacut ngon Allah. Tapi tamulod laju sepanjang tahun boleh, nyang bèk mulod buleuen puasa, hanjeuet baju burok. Nah, mulod laju hana peue. Teuma geucok 12 Rabiul Awal meunoe. Nyoe ka na droeneuh ureueng beuet sama-sama beuet, tasi teumanyong-teumanyong keudroe. Malam nyoe tabeuet laju. Lakèe idhin bak Abon teupeu salah, tateupat lom teuk. Nabi pajan lahé? Pajan lahé Nabi? 12 Rabiul Awal. Pajan watèe lahé? Pajan watèe lahé Nabi pajan? Waktu subuh fajar. Dua. Lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal, Allah piléh. Allah piléh lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal. Kon 11, kon 10, kon 9, kon lapan. Tapi Allah piléh bak 12. Peue cit Allah geupiléh bak 12? Mengisyarahkan kepada tanyoe bahwa lahé Nabi Muhammad keunoe u donya, geumé Islam nyoe, geuajarkan agama nyoe 12 boh pokok huköm. Nyoe makna 12 Rabiul Awal. Lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal, geumé agama nyoe, geuajarkan Islam nyoe 12 boh pokok huköm. Tasibileueng na 12. Pertama, rukun iman nam. Nyoe nyang geumé lé Rasulullah watèe lahé Nabi. Iman kepada Allah, iman kepada malaikat, iman kepada rasul, iman kepada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar. Nam. Nam teuk Teungku, tamah rukun Islam limong. Mengucap dua kalimat syahadah, sembahyang, puasa, zakeuet, haji. Nam tamah limong? 11. Nyoe nyang geumé di lahé Nabi. Saboh teuk Teungku meunyo geunap 12, tamah rukun ihsan saboh teuk. Peue makna ihsan? An ta'budallaha ka'annaka tara, fa in lam takun tara, fa innahu yarak. Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau lihat Allah. Maka apabila tidak bisa engkau lihat Allah, maka Allah melihat engkau. Nyang keujeuet ureueng watèe seumayang, ulèe meukeunok u yup. Allahu Akbar. Pakon meunoe? Merasa rendah diri dikeue Sang Pencipta alam. Tapi seolah-olah Allah ka nikeue, Allah ka nikeue. Seolah-olah. Bismillahirrahmanirrahim. Teungku, lôn seumayang meunoe, kiban na sah? Sah, pih agam preman bacut ngon Allah. Model meunoe, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa. Ubé na cicak meuliep-liep, teumé keu mandum. Tapi, kundoklah ke bawah, kalon u yup. Nyoe merasa rendah diri, tanyoe menghambakan diri kepada Allah. Karena tanyoe seolah-olah Allah dikeue, nyoe keuh rukun ihsan. Makanya ureueng baca Fatihah bupah, "Bismillahirrahmanirrahim." Pah. Anda baca Fatihah meukeuleuh macam. Hai pakon meunan Fatihah? Soe deungoe? Mudah geujaweueb. Soe deungoe lom? Nyang deungoe Fatihah tanyoe seumayang Allah, nyang teupeue niet tanyoe Allah, nyang kalon geurak-geurik sujud rukuk Allah. Maka itamong sifeuet Allah dalam seumbahyang tanyoe. Sifeuet basar, sifeuet sama, sifeuet ilmu. Tamong keunan. Berarti geunap 12. Rukun iman nam, Islam limong, ihsan saboh, geunap 12. Nyoe nyang geumé watèe lahé Rasulullah. Mudah-mudahan dengan beureukat tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah, beugeubi taufik dan hidayah oleh Allah, beuék talakukan nyang geumé lé Rasulullah nyang 12 macam tersebut. Amin. Saboh, dua. Lahé Nabi pada waktu fajar, makna fajar terang, dari malam membawa terang. Maka dengan lahé Rasulullah membawa cahaya. Maka dengan beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi, mendapat cahaya di dalam hati geutanyoe. Nyan karena Nabi lahé pada waktu fajar, makna fajar terang, cahaya lahé Nabi membawa cahaya, soe nyang peurayeuk uroe lahé Nabi mendapat cahaya iman.